nyiaj koj qiv. Ui, no, ui, anh thật cảm động. Em yêu anh đến mức độ em phải bất chấp tính mạng đuổi anh không? Anh ơi, 500.000 đi đám cưới. No, trả em đi. No, nej no cia, no, qhov no tej hais li os. Cov tom twb xav tias yuav mus dhau no tuaj tsib nyiaj thiab. Ở đây. Mẹ kiếp, chú ruột này, ai cắp cái dây sạc của cháu đi rồi. Hôm nay chúng ta sẽ đi xem một siêu phẩm của peb tus Aib Tsom na. Aib Tsom mas twb tuaj ntawm Nyab Laj os, nws yog ib tug neeg uas ntxim hlub tshaj plaws na, nws twb los noj phawm phim nyuj vais. Ăn phở, ăn phở mình làm thôi, vào quán mình mấy lần đấy nhỉ? Es kuj puas nco qab peb tab sis mas hnub no pom koj muaj ib zaj nkauj tawm tshiab tias so lub kua muag no. Vừa mới xem được mấy phút nhỉ? 58 giây. 58 giây. À, được 1 phút tròn luôn. Cùng xem nhá. Bật cái chai nước ngọt của tao xong nữa thầy bảo là uống đi à? Nói bé bé để con nghe được nào. Chúng mày nói bé tí nào. Riêng cháu Xyooj mà hát thì không phải chê ở đâu rồi, tại vì giọng hay rồi. Nhưng mà bây giờ thì tsuas xav xauj hais tias qhov MV thiab na eb phab ej zoo li cas xwb thiab ntev tsis tau pom uas Aib Tsom lawm na, thì xav saib thiab nws zoo li cas xwb, ho tiag tiag mas ho tias nws cov nkauj ces zaj twg los yeej paub tias zoo. 40 xyoo mas rov qab zoo nraug mas rov qab hu nkauj. Ua zoo hauv koj lub siab, ua zoo xav seb kuv puas yog koj tus tag, puas yog tus neeg uas koj hlub tshaj hauv koj lub neej. Vim ib ntus no zoo li wb tsis nkag siab, tsis txawj sib nyoog, kuv txawj hais koj tsis txawj. À, có nghĩa là như kiểu là anh hiểu rồi. Poj niam mà, có nghĩa là thế này, nó là người của công chúng, người công chúng thì lúc nào cũng luôn luôn có fan hâm mộ đúng không? Đặc biệt là txiv neej thì càng có con gái. Tab sis mas tus poj niam tsis nkag siab, poj niam hais nkees. Thực ra qhov no kuj yog kuj nkees, tus txiv zoo nraug luaj, yus txawm nkag siab npaum cas, yus niaj hnub pom hluas nkauj niaj hnub tuaj kev thaij duab nws ho niaj hnub xav tuaj nws ai mà chẳng điên nhỉ. Yog yus, tốt nhất là yog tias sib yuav ces giải nghệ đi, đừng làm cái gì nữa. Ghen lắm, đi đâu ấy? Mày là ép tóc à? Em chuyển tóc mới. Mẹ cha. Ơ, tao cũng muốn ép nữa. Mai chị ép đi. Mai ép tao. Tsis nkag siab, tsis txawj sib nyoog, kuv txawj hais koj tsis txawj mloog. À, đây này, Lâm ơi! Ra đây tao bảo này. Mấy cái đứa mà có hôm nay lâu kia bảo là một đóng phim Hồng Máy Thọ, hóa ra đóng ở trong này này. Mày nhìn đây. Hóa ra là đóng cái MV này này. Cái con Nan Lốc kia kìa. Mày nhìn nhá, mẹ tao bảo sao mà có con ăn mặc như người Việt Nam, hóa ra là đúng cái con trông có Nan Lốc kìa. Đấy, con này này. Con nhìn nhá, cái con ở trong trưởng nhóm Nan Lốc nhá. Tsis txawj sib nyoog, kuv txawj hais koj tsis txawj mloog. Tao mẹ đấy con này đúng không? Con mình đấy mà. Cái con niam tias mus đóng phim Máy Thon tab hóa ra đi đóng cái MV mày này. Koj tsis txawj Cái quần chúng thôi. Đấy, đúng không? Koj hais tias kuv mam sib coob, kuv hais tias koj mam sib me. Cia tsis txhob ua ke, muaj ib ntus seb zoo li cas. Thov sov wb lub siab, ib pliag wb mam li mus. Seb wb txoj kev hlub, peb coj wb mus txog thaum twg. zoo li wb lub siab sab thaum. Peb yuav poj niam peb khib peb siab ntev tsis taus li na, hais ncaj qha tias peb yuav siab ntev tsis taus kiag na. Txhob yuav cov txiv zoo nraug los, yuav tsum ua li peb no, yuav cov dab dab tuag xwb hos. Thiab yog tias yuav ib tug txiv ua ib tug neeg nrov no ces ntshe yuav tau siab ntev, ntev tsis taus txhob yuav xwb. Kuv saib mas poj niam txhua leej ntev tsis taus li. Leej thiaj tsis to taub tias tos tos nyob hauv lub siab nws xav li cas. Ib leeg đẹp nhưng mà txoj peev tshuaj loj no kaj. Tsis yog, yog tias nyob pem tej nyob pem sam thiaj no pleev tau tab sis mas yog tias kuv xav tias yog tias ua MV no kuv tsis xav kom pleev tshuaj tshwm li no yom. Tias nej pom cas na, kuv pom zoo ntawd na, pleev tshwm dhau lawm thiab txhob, peb Hmoob muaj ib qho tias lawv nyiam nyiam cov tshuaj ci ci na yom. Txhob siv siv cov ci ci no ntau nws cia nws ua rau tus neeg tsis tiag na. Cov ci ci no peb hu tias highlight. Txhob dab neeg cia tsis qhia neeg tuag tsis qhia dab. Cái bạn Win này ngày xưa nyuam qhuav pom thawj zaug nws qhov MV nrog Maiv Thoj, es Maiv Thoj mus yuav txiv na, tuaj nws quaj quaj na. Thaum no koj mas nyiam them, pom zoo nraug them xav tias Hmoob Nyab Laj no no xwb. Tab sis mas tias cas txawm tsis hais leej twg, tsis hais nej tsis hais kuv no, peb Hmoob ces tsuas tias muaj nyiaj tuaj ces kuj yeej tsis pham pham na yom, kuj tsis li cas ne, ntxwv yus lub body kom nws zoo zoo na. Kuv muaj nyiaj tuaj ces kuj yeej tsis pham pham xwb li ntawd na ces cas ib tug no zoo li tus Win no nws cia li tsis pham pham no, kuv nyiam kom nws lub body haib haib li thaum ub. Thawj zaug kuv pom nws ua MV nrog Maiv Thoj, koj mas haib tiag nyiam tiag xav tias ntshe Hmoob Nyab Laj. Tab sis tam sim no tej zaum nws yog ib tug neeg nrov ces lub siab sab dhau. Cas hnub no Aib Tsom yuav ua tau ib qho style hluas luaj li. Hnav tsho quần áo bò zoo li kuv lub tsho sab. Ntshe yog wb lub siab sab dhau hauv lub siab tsis xav. Có vẻ như đây là nhà nghỉ. Qhov no nws yog ib lub mab phav xwb. Tej thaij tom mab phav. Sib xwm ib leeg yeej dhuav. Bây giờ là ra đi rồi này. Nè, phát phát tướng à, cia li me ntsis pham pham lawm a. Tab sis mas tus tub no nws yog ib tug uas, tej zaum nws kuj yog diễn viên chuyên nghiệp, diễn xuất rất là sâu, diễn xuất rất là sâu luôn. Yog tias tej zaum yog tias ua tej qhov dự án no tus tub no tej nws yog diễn viên triển vọng thiab đấy. Tus uas koj xav yuav xav ua lub neej nrog. Nkag siab los? Ntshe yog wb lub siab sab. Để ra là phải huy động bãi chú, tôi giọng tàu trăm bao giờ cho tôi. Cái xe này hay là cái xe này chỉ chở ra đây thôi. Tao không để ý. Người nổi tiếng. Ô, người nổi tiếng làm sao đi xe này? Mẹ nè. Thế ra phải đi đón ở sân bay, phải đi đổi sân bay đúng không? Đi ô tô. Thằng này nó định đi nước ngoài, ý tao hiểu như thế. Nó định về Việt Nam ấy, nó định về Việt Nam ấy. Đi nước ngoài mà đi xe khách thì Không, đây là tàu hỏa. Đây là tàu hỏa mà. Tàu điện ngầm, nó tàu điện ngầm. Thế bên làm, về đến Việt Nam làm gì đi được cái này? Việt Nam có tàu mà, có tàu mà, có một cái tuyến tàu từ Lào Cai về, nói chung là dài đấy, nhưng mà Việt Nam với cả Lào chưa có tàu điện ngầm đâu. Đây, thì tao mới bảo Việt Nam với Lào làm gì có tàu điện ngầm. Có cái tàu này, có cái tàu này. Tao thì mới tụi mình có này. Cái tàu này chỉ chở được mỗi anh Hóc Bôn này thôi. Có nghĩa là tất cả xe ra, xe ra, xe ra, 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 nó đấy. Tau tso, tas koj tsis them kuv 200 nyiaj koj qhib. Ui, anh thật cảm động. Em yêu anh đến mức độ em phải bất chấp tính mạng đuổi anh. Không, anh ơi, 500.000 đi đám cưới. No, trả em đi. No ne no cia, no ne qhov no mas tej hais li os. Tsov tom twb xav tias yuav mus dhau no tuaj tsis nyiaj thiab. Yog tias yus ua parody rau qhov movie no yus ua li na yom. Qhov no rất là hợp để làm parody ấy. Hais tsom xyoob peb, hais tsom xyoob, peb thov yog qhov clip, peb thov yog zaj nkauj no peb ua ib qho tab, cov neeg nram tias dab lub xib laus tau tod ne. Koj mus